Auzu billahi mina shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum, mi Muslim brothers and sisters na Sierra Leone and other brothers and sisters dɛn na Sierra Leone and other parts of the world. Mi na una usual presenter, Mr. Yusuf Kome of the Ahmadiyya Muslim Mission in the Republic of Sierra Leone and Guinea. Ɛn dis na part 3 of wi las tu presentations dɛn we wi bin title The Danger of the Age, we na dis tɛm we wi de liv, ɛn di safeguarding principles dɛn we Islam gi fɔ mek mɔtalman no aw yu fɔ ebul fɔ avɔyd dɛn satanic tin dɛn ya so. Inshallah, once more, a op se if una lisin attentively, una go fɛn di third part also very educative and interesting. May God gi wi di patience and also the courage, not only fɔ lisin, bɔt fɔ implement sɔm of dɛn very good advice dɛn ya so about wi spiritual and moral life, we God de advays wi through the mouths of the Holy Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. May God ɛp wi ɔl. In wi las tu presentations, wi dɔn tɔk bɔt di dangers dɛn of materialism, we na fɔ lɛk di dunya biznɛs pas aw yu lɛk yu layf, we de mek yu fɔgɛt Gɔd ɛn yu kɔmpin mɔtalman dɛn. Wi bin dɔn tɔk bɔt alcohol, we na dis chakman biznɛs we i very dangerous fɔ wi layf ɛn also fɔ sosayti. Dɛn wi tɔk bɔt gambling, we in short na ɔda ivul we i de disiv yu ɔltɛm, i de mek yu fil se yu go jɛntri tumara, we actually na po na yu de po, sote yu go rich a tɛm we yu nɔ go ebul du natin egen pas fɔ kil yusɛf, bikɔs yu go dɔn distrɔy yu layf ɛn yu go dɔn distrɔy di layf of yu famili. Ɛn wi de on di fourth aspect naw, we na also the evil uses of this great scientific discovery we wi de kɔl di internet. In wi las presentation, wi bin de on the aspect of the internet, ɛn wi bin tɔk bɔt wan bad tin we dɛn de kɔl chat room, we na de, yu no, most pipul dɛn kin go fɔ go gɛt very filthy and unethical conversations dɛn, bikɔs in di chat room, yu nɔ de si di pɔsin we yu de tɔk to, no identity nɔ de bi disclosed, yu nɔ de no if na yu contemporary, na di sem ej, ɔ if na granpa we, in fact, i jɔs de tray fɔ put yu insay Satan in temptations dɛn ɛn evils dɛn. Lɛ wi kɔntinyu fɔ si the dangers of the internet in this presentation. Lɛkɛ we wi se, chat room conversation and topics of discussions dɛn, dɛn very different from wi usual and normal interaction ones. And most of the time, dɛn include topics dɛn we, in fact, if na face to face, yu nɔ go ebul fɔ tɔk am to ɛni ɔda pɔsin. Dɛn internet chat rooms dɛn ya so, discussions dɛn kin bi very violent, abusive, ɛn i kin ivin promote hatred sɛf amongst pipul dɛn. Internet also, i de gi free access to shopping, to music, to games, to films, to pornography, ɛn bɔku ɔda bad tin dɛn. We pɔsin, yu kin spɛn many hours of yu precious time ɛn yu de pursue dɛn addictive and useless pastimes dɛn ya so, we dɛn ɔl devilish and satanic, we de distrɔy yu spiritual and moral health. And also, i de mek yu bi distant from healthy, normal daily life. The use of the internet, no matter how innocent i sim, i kin lid yu to addictism, ɛn i kin also push the user beyond a balanced life. Tide, i dɔn bikɔm increasingly very challenging, very difficult fɔ ebul fɔ monitor sɔmbɔdi in use of the internet, bikɔs wi no se yu gɛt fɔ rɛspɛkt dɛn privacy at the same time. Parents dɛn, dɛn de fred ɔltɛm se bikɔs of dɛn online discussions dɛn ya so ɛn dɛn chat rooms dɛn ya so, dɛn pikin dɛn, dɛn go expose to sɔmbɔdi we i go brainwash dɛn ɛn distrɔy dɛn mentality ɛn incite dɛn fɔ bigin tink ɛn si layf in a very wicked manner. Also, dɛn de fred se dɛn pikin dɛn, dɛn go bi exposed to lots of, yu no, illegal and unethical tin dɛn through the privacy policy of the use of the internet. Through the internet, children dɛn we dɛn vulnerable, we dɛn de na in dɛn tender age dɛn, we dɛn nɔ ebul fɔ tink properly ɛn no wetin gud ɛn wetin bad, dɛn, yu no, exposed to the risk of pornography, racism, and other violence. We yu luk aw i tranga fɔ bring yu pikin ɔp na di nɔmal ɛvride layf we yu de si yu pikin yay to yay, korokoro wan, wɛn da pikin de naw, i kam gɛt absorbed into the vast ocean of this electronic system we wi de kɔl internet, we yu, di parent, yu nɔ go ebul fɔ go si wetin i de du insay de, dɛn yu go ebul fɔ ɔndastand smɔl how very dangerous dis internet biznɛs, if pipul dɛn nɔ yuz am very gud, i kin bi to individuals dɛn ɛn to society as a whole. So di parents dɛn, dɛn gɛt big big wok fɔ du. Dɛn gɛt fɔ monitor aw dɛn pikin dɛn de yuz di internet. If yu gɛt di facility na yu os, mek shɔ se yu install am na a rum we yu, di parent, yu de kɔntrol di rum. So ɛnitɛm we yu pikin go insay de fɔ go yuz di internet, yu kin si clearly wetin yu pikin i de du na di internet. If na gud tin fɔ increase in learning na skul, dɛn yu go ɛnkɔrej am fɔ kɔntinyu. If na fɔ no mɔ abawt religion, dɛn yu kin ɛnkɔrej am fɔ kɔntinyu. If na fɔ ple sɔm vɛri gud gems dɛn we de mek in IQ de shap, dɛn yu kin ɛnkɔrej am. Bɔt if na fɔ go into pornography, into crime, into violence, into racism ɛn ɔl dɛn satanic tins dɛn ya so, dɛn sins i de ɔnda yu kɔntrol, yu fɔ stɔp yu pikin, mek di dɛvul nɔ win am frɔm yu an. Mek wi nɔ fɔgɛt di traditional and old way of learning, we na fɔ rid buk. Ɛnkɔrej yu pikin, although di internet facility dɔn mek di obtaining of information very simple naw, bɔt ɛnkɔrej yu pikin mek dɛn de rid buk, bikɔs we dɛn de rid buk, dɛn de bifo yu, yu go si di taytul ɔf di buk we dɛn de rid, dɛn yu go no if na buk we i gɛt gud material fɔ yu pikin ɔ i gɛt bad material fɔ yu pikin. Yu, di parents, na yu responsibility fɔ tɔn wachman ova yu pikin ɛn sev am frɔm dis very tricky situation we na di internet, we na de bɔku pipul dɛn, dɛn kin gɛt lɔst. Gɔd dɔn gi yu da responsibility de, monitor yu pikin. Sɔm pipul dɛn kin tɔk se if yu got ɔ yu dɔg i lɔs na os, yu kin wan sɛl yu layf fɔ go fɛn am. Ɔmɔs mɔ yu pikin we mɔ valuable pas dɔg ɛn got. So yu, di parents, na yu responsibility fɔ safeguard yu pikin in layf ɛn mek shɔ se i de yuz di internet in a very positive way ɛn i nɔ de yuz am in a very devilish or satanic manner. Naw wi go kam to anɔda category ɔf di ivul dɛn, we na di free social mixing between men ɛn women dɛn. Man ɛn uman dɛn de mit na very many places dɛn, na places of work, na places of entertainment, na sɔm ɔda social gatherings dɛn. Mek wi si wetin Islam se di man ɛn di uman dɛn fɔ du fɔ privɛnt dɛnsɛf frɔm di temptations dɛn we de involve in dɛn social mixing dɛn ya so bitwin man ɛn uman. According to Islam, di free mixing ɔf man ɛn uman dɛn frɔm di tɛm we dɛn bikɔm sexually aware of dɛnsɛf, i prohibited. Gɔd nɔ de pamit am atɔl. If yu luk am one-sidedly, yu go fil se dis lɔ we Gɔd dɔn se we man ɛn uman dɛn dɔn rich di ej we dɛn sabi wetin na man ɛn uman biznɛs, dɛn nɔ fɔ de kam togɛda freely egen. Yu kin luk am lɛkɛ se i harsh, bɔt if yu luk am deeply, yu go si di wisdom ɛn di sɛns we mek Gɔd put dis lɔ. Tide, we yu luk na di wɔl, ɔl di bad bad tins dɛn, di crimes dɛn, di violence we kin result we man ɛn uman dɛn de miks togɛda ɛn dɛn nɔ de kɔntrol aw dɛn de miks, i de inkris ɛvride. Wi si se dis uncontrolled mixing bitwin man ɛn uman, in fact, i dɔn bring a very chaotic breakdown in wi moral behaviour. At the same time, dis fri miks we man ɛn uman de miks na wi societies dɛn tide, we i dɔn mek morality i de decline, modesty ɛn licentiousness i de inkris, ɛn dis wi de aksɛpt am, wi de luk am lɛkɛ se na in de in stayl. I min se ɔl di bad bad tins dɛn we dɛn associated to we man ɛn uman dɛn de miks togɛda without respecting the God of law, Setan dɔn mek i fayn na wi yay. Wi de tɔk am, especially na Sierra Leone, yu se dis man de in layn, dis uman de in layn. Di wan we nɔ de gri pan dɛn dɔti tin dɛn de, dɛn de kɔl am se i nɔ de in layn. Na di Western society, na di wetman wɔl, pipul dɛn we de go de, dɛn no se na nɔmal tin fɔ lɛ yu si man ɛn uman dɛn de waka ɔlmos nekɛd, ɔ in fact sɛf nekɛd. Di ɔda wan dɛn, dɛn de ɔlmos semi-nekɛd. Na di ples dɛn we dɛn de swim, we dɛn nɔ de wɛr klos, na di ples dɛn we dɛn de drink rɔm, na dɛn ba ɛn dɛn nightclubs dɛn, yu kin si dɛn de ɛkspoz very sensitive parts ɔf dɛn bɔdi, we if man ɛn uman de togɛda na ples, dɛn pat dɛn de, dɛn nɔ fɔ ɛkspoz atɔl. I jɔs tan nɔmɔ lɛkɛ yu we dɔn du geography, lɛkɛ cyclonic wind, tu briz, dis de tɔn, i de kɔmɔt so, dis de tɔn, i de kɔmɔt so. We dɛn ɔl tu mit ɔp, dɛn na tɔnda ɛn lightning na in i de prodyus. So we man ɛn uman dɛn, dɛn de pul dɛn klos dɛn, dɛn de nekɛd na difrɛn ples dɛn, dɛn de drink rɔm, dɛn de dans, dɛn di ifɛkt ɔf wetin gɛt fɔ apin na sinfulness we i de strayk lɛkɛ di tɔnda we a jɔs mɛnshɔn jisnɔ, we de kɔmɔt frɔm di collision of two cyclonic winds. In most cases, dɛn ples dɛn de we uman ɛn man dɛn de miks freely, we dɛn de nekɛd ɔ semi-nekɛd, drink alcohol, dans, automatically Setan kin go insay de, ɛn wetin yu de fil? Yu de fil fɔ gɛt mami ɛn dadi biznɛs wit ɛni man we yu wish ɔ wit ɛni uman we yu wish, bikɔs yu sɛns nɔ de egen. Wetin na di bad bad tin dɛn we wi de si na di wɔl tide, we wi nɔ de kɔntrol aw man ɛn uman dɛn de miks dɛnsɛf? Wi de si tin dɛn lɛkɛ pornography, we na dɛn rudeness biznɛs, prostitution, we na fɔ rari, adultery, we na mared man ɛn mared uman we dɛn de lɛf dɛn man ɛn dɛn uman ɛn de go ledɔm wit ɔda man ɛn uman. Wi de si divorce de inkris. Wi de si famili dɛn we na wan parent famili, either na di papa na in de tek kia ɔf di pikin dɛn, ɔ na di mama nɔmɔ na in de tek kia ɔf di pikin dɛn. Wi de also si cohabiting couples dɛn we wi de kɔl na ya so tap to mi. Di uman nɔ mared yu, bɔt i de na yu os ɛn yu de ɛnjɔy layf easily wit am. Yu luk am lɛkɛ se na nɔmal tin. Also, wi gɛt sɔm vɛri, vɛri satanic tendencies dɛn we de kɔmɔt frɔm dis man ɛn uman biznɛs, we i vɛri frightening, lɛkɛ we yu de si lesbian dɛn, dat na uman dɛn we dɛn de slip wit dɛn kɔmpin uman, ɔ homosexualist dɛn we na man dɛn we dɛn de slip wit dɛn kɔmpin man dɛn. Tide also, lɛk aw wi tɔk, dɛn immodest we fɔ drɛs dɛn ya so, dɛn drɛsin dɛn ya so we yu de drɛs, i tan lɛkɛ se yu de nekɛd ɔ semi-nekɛd, ɛn fɔ de tɔk ɔl kayn dɔti tɔk, wi si se dɛn tin dɛn de, i de inkris na wi sosayti bikɔs wi nɔ de kɔntrol aw man ɛn uman dɛn de miks in social places. If wi luk bak aw wi papa ɛn wi mama dɛn we bɔn wi dɛn bin de liv, wi bin gɛt dɛn social mixing dɛn ya so bitwin man ɛn uman, bɔt di rizɔlt we wi dɔn si tide, i nɔ bin tan lɛkɛ aw wi yon papa dɛn tɛm bin tan. Wi yon tɛm naw, i dɔn bikɔm so terrible dat yu de si se Setan, i dɔn invade ɔlman in at. Ivin di gret societies dɛn, lɛkɛ di Western societies dɛn we dɛn de kɔnsida dɛnsɛf se na society of freedom and society of civilization, dis free social mixing bitwin man ɛn uman, i dɔn prizɛnt a lot of dangers dɛn we dɛnsɛf dɛn dɔn rialayz se na tin we i bin fɔ bɛtɛ fɔ lɛ mɔtalman i du am akɔdin to aw Gɔd i advays. Bikɔs ɔf dis unchecked free social mixing of men and women dɛn na gret societies dɛn, family life, human dignity and self-respect ɔl dɔn bikɔm vɛri, vɛri destroyed. Famili dɛn de skata bikɔs ɔf dɛn bad praktis dɛn ya so bitwin mama ɛn papa. Disease de kam into famili layf we de bring a lot of misery to di parents dɛn ɛn di pikin dɛn. Pipul dɛn karakta, i de destroy ɛn in fact na spɔyl di famili de spɔyl. Tide, bɔku tin dɛn de we dɛn de du na civilized society we dɛn de oppose di Muslim recommendation fɔ lɛ uman dɛn, dɛn kɔva dɛn ed ɛn fɔ lɛ man dɛn, dɛn kɔva dɛn behaviour. Especially amongst Muslim pipul dɛn, if di uman dɛn, dɛn rifyuz fɔ kɔva dɛn ed, dɛn fil se i go mek dɛn nɔ go civilize, ɛn if di man dɛn, dɛn stɔp fɔ kɔva dɛn behaviour, dɛn fil se ɛnitin we dɛn si ɔda pipul dɛn de du, na in dɛn wan du, dɛn dis beautiful guidance we Gɔd gi wi na di Holy Quran tru di Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, se uman ɛn man dɛn, dɛn fɔ kɔva dɛn private parts ɛn dɛn fɔ chɛk aw dɛn de luk ɛn wetin dɛn de du, wi go lɔs am ɛn wisɛf wi go bigin sɔfa frɔm dɛn vɛri satanic tin dɛn ya so we de apin na un-Islamic society. In addition to di fayv daily prayer we di famili fɔ de ɔfa togɛda, Muslim man ɛn uman ɛn pikin dɛn, dɛn fɔ de kip kɔmpni amongst pipul dɛn we dɛn gɛt di sem religious beliefs lɛkɛ dɛnsɛf, ɛn if dɛn want fɔ atɛnd social gatherings dɛn, dɛn fɔ atɛnd Islamic social gatherings dɛn we dɛn no se, in fact, ɔlman de rɛspɛkt dɛn laws dɛn ya so we de gɔvan aw man ɛn uman de miks, we Almighty Allah dɔn gi to Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we na di only safeguarding principles dɛn we wi gɛt na wi layf as Muslims. I fɔ bi di absolute priority and responsibility of ɛvri man ɛn uman ɛn pikin fɔ mek shɔ se yu ol di lɔ wit tu an we Gɔd dɔn gi yu. Nɔ segregate yusɛf frɔm di Islamic lɔ. Di Islamic lɔ na yu layf dis wɔl ɛn na yu layf nɛks wɔl. Islam dɔn se nɔ to di we we man ɛn uman dɛn fɔ miks dɛnsɛf we yu nɔ de kɔntrol am atɔl. Islam se nɔ, i nɔ fɔ bi. Ɛnisay we man ɛn uman de, laws dɛn de we fɔ gɔvan dɛn, we dɛn laws dɛn de na di protɛkshɔn we Gɔd dɔn gi bot ɔf dɛn fɔ mek Setan nɔ go ebul dɛn fɔ push dɛn go insay bad. Umm Salma, i tɔk se in ɛn Maimuna, radiallahu anha, we dɛn ɔl tu na bin wayf dɛn ɔf di Holy Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, se dɛn ɔl tu bin de wit dɛn man we na Holy Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, we Umm Maktum in bɔy pikin we i blayn, i kam insay di os we dɛn bin de. Ɛn i bin kam fɔ kam tɔk to di Holy Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tɛm as di Holy Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, si se na blayn man na in dɔn kam na in os, i tɛl in wayf dɛn se dɛn fɔ kɔva dɛn ed wantɛm. Umm Salma, radiallahu anha, di Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, in wayf, i tɔk se, "O Allah in Messenger, dis man ya so na blayn yay man, ɛn i nɔ go ebul fɔ si wi." Na in di Holy Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, i ansa am se, "Yɛs, di man i blayn, bɔt una, una nɔ blayn." I se, "Ɛn bikɔs una nɔ blayn, una nɔ de si am?" Dis de na di tradishɔn we kɔmɔt frɔm Sunan Abu Dawud, buk 32 ɛn Hadith nɔmba 4100. Na di Holy Quran, Almighty Allah i ɛksplen di byutiful spirichual wizdɔm we de biɛn di lɔ ɔf purda, dat na fɔ kɔva yusɛf fizikali ɛn spirichuali, we di Quran ɔblaj ɛvri Muslim uman ɛn man fɔ praktis, we in fakt na a riflɛkshɔn ɔf yu drɛs ɛn biheviɔ. Na chapta 24, vasis 31 to 32, Almighty Allah i tɔk se, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ɛn tɛl di bilivin uman dɛnsɛf se dɛn fɔ wach wetin dɛn de luk ɛn dɛn fɔ protɛkt dɛn prayvet pat dɛn. Di uman dɛn nɔ gɛt fɔ kɔva dɛnsɛf nɔmɔ bifo dɛn man, dat na man dɛn we na strenja to di uman dɛn. Bɔt Holy Quran se dɛn fɔ luk wetin dɛn yay de go pan. Ɛn dis kɔva ɔlso nɔto fɔ di uman dɛn nɔmɔ. Almighty Allah se di man dɛnsɛf dɛn fɔ kɔva dɛn spirichual biheviɔ ɛn fɔ no wetin dɛn de du. Dis kɔba ed biznɛs we Islam tɔk fɔ in uman dɛn, i dɔn bring kɔntrovasi ɔl ova di wɔl. Sɔm Western neshɔn dɛn we na Kristiɛn neshɔn dɛn, dɛn de kritisayz am. Ɔda wan dɛn, dɛn de tɔk se dɛn fɔ du am in a difrɛn mana. Purda nɔto kɔs, na a blɛsin, bɔt bikɔs yu gɛt klaymatik difrɛnsis dɛn frɔm difrɛn pat ɔf di wɔl, una gɛt fɔ luk wetin una uman dɛn go ebul fɔ yuz fɔ kɔva dɛnsɛf we i go sut una yon klaymatik kɔntɛks. Yu nɔ go se bikɔs pipul dɛn de yuz blak usay kol, wi na Afrika, wisɛf wi go bigin yuz blak, ɛspɛshali we yu no se blak na kɔlɔ we i de absɔb it tumɔs. Da purda de, da kɔva ed de na Afrika we na blak, i nɔ go bi blɛsin fɔ di uman, i go bi kɔs fɔ di uman bikɔs i go de tɔmɛnt di uman ɛn i go bring a lɔt ɔf fizikal diskɔmfɔt kam to di uman. Islam nɔto rilijɔn we kam fɔ kam put lod pan pipul dɛn. Una kin luk fɔ kɔva ed we yu no i frɛndli to una yon klaymet, we di uman dɛn go yuz am, we i go mek dɛn apiarans mɔ dignifayin, i go bi lɛs tɛmptin, dɛn i nɔ go bi ɛni fɔm ɔf fizikal sɔfrin fɔ dɛn bikɔs ɔf it ɛn ɔdawayz. Dis wɔndaful advays we Almighty Allah gi wi na chapta 24, vasis 31 to 32, se di Muslim man ɛn di Muslim uman dɛn, we i kɔl di bilivin man ɛn di bilivin uman dɛn, una fɔ chɛk wetin una de luk ɛn una fɔ kɔva una prayvet pat. Tide na dis sosayti we man ɛn uman dɛn de mit na difrɛn plesis dɛn, places of work, places of study, places of meetings, ɛn difrɛn ɔda plesis dɛn, wi rialayz se dɛn wɔndaful spirichual mɔral advays dɛn ya so, dɛn vɛri yusful ɛn wi fɔ yuz am, ɛspɛshali wi we na Muslim dɛn, wi fɔ ɔlwez protɛkt wisɛf agens di tɛmpteshɔns ɔf di dɛvul. Wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we yu di Muslim fɔ du fɔ ebul fɔ kik Setan awt ɔf yu layf? Fɔ ɛgzampul, pipul dɛn we dɛn de wok na ɔfis, dɛn kin se ɔfis pati de, ɛn una no se ɔl di pipul dɛn we de wok na di ɔfis nɔto Muslim dɛn, dɛn nɔ de ɔnda di sem lɔ we Gɔd gi una, lɛkɛ una di Muslim dɛn. So, if yu no se yu nɔ ebul kɔntrol yusɛf tumɔs, wan ɔf di tin dɛn we yu fɔ du na fɔ tray bigin fɔ avɔyd dɛn ɔfis pati dɛn ya so, we yu go si praktis dɛn we na praktis dɛn we yu rilijɔn Islam i nɔ pamit yu fɔ du. Nɔt onli ɔfis pati, bɔt ɛni ɔda fɔnkshɔn, ɛspɛshali di wan dɛn we pipul dɛn de drink alkɔhɔl, we pipul dɛn de ple myuzik, dɛn de dans, ɛn we yu gɛt fri miksin ɔf di man ɛn di uman dɛn in a very uncontrolled manner. Yu we na Muslim, nɔ fɔgɛt se Almighty Allah, i dɔn gayd yu tru chapta 24, vasis 31 to 32, fɔ bi sɔmbɔdi we yu de kɔntrol wetin yu de luk ɛn yu de kɔntrol yu prayvet pats, we na in sefa fɔ yu ɛn mɔ pyɔra fɔ yu if yu no wetin Almighty Allah de kɔl yu towɔds. Ɔda kɔlchɔ de we Islam i de tray fɔ privɛnt wi frɔm tɛmpteshɔn we i se wi fɔ avɔyd, dat na fɔ stret yu an, fɔ shek an bitwin man ɛn uman. Yu kin nɔd in a very respectable manner in front of uman, bɔt if na yu yon kɔmpin man, yu kin gi am yu an fɔ shek am, bikɔs at tayms wɛn dɛn fizikal kɔntakt dɛn ya so i de kam, Setan sɛf kin de biɛn am, we i de put a lɔt ɔf bad aydias dɛn na wi maynd. So Gɔd nɔ wan ɛkspoz wi to ɛni fɔm ɔf tɛmpteshɔn, no matter how great or small it is. Na in mek Gɔd, yu no, i de put ɔl dɛn byutiful lɔ dɛn ya so fɔ gayd wi aktivitis dɛn. Di mɔ man ɛn uman de disayd fɔ kam togɛda in difrɛn plesis dɛn, di mɔ di atrakshɔn we Gɔd dɔn put pan man ɛn uman de ɛkspoz to dɛn, di mɔ di denja we de bitwin man ɛn uman dɛn mitin, i de ɛkspoz to dɛn. Ɛn if dɛn nɔ kɔntrol dɛn tin dɛn ya so, dɛn i go rizɔlt to rileshɔnship dɛn we dɛn go ɛndenja di mɔraliti in ɛvri sosayti. Tide wi dɔn si se wi gɛt bɔku sexually transmitted diseases dɛm, we if wi luk insay de gud gud wan, na dis unrestricted and uncontrolled mixing between man ɛn uman, na de ɔl dɛn disease dɛn ya so we wi de gɛt dɛm tru sexual intercourse, dɛn de kɔmɔt. Dis decline we wi de si na moral and spiritual standard, we mɔtalman dɛn de go insay bambot ɛn ɔda kayn bad biznɛs dɛm. Sɔm ɔf di bad tin dɛm we i de du na se ivin wi wɛlbɔdi sɛf, na human society, wi si se wi wɛlbɔdi i de de in very great danger. Dis bad habit we man ɛn uman dɛn de gɛt through having illegal sexual intercourse, wi dɔn si se, in fact, na in responsible, you know, for the spread of a lot of sexually transmitted diseases dɛm, and also some other neurotic, mental and psychological diseases dɛm we tide hundreds of thousands of pipul dɛm, dɛn de sɔfa frɔm all over the world. One of the most dangerous of dɛn sexually transmitted diseases dɛn ya so na di notorious wan we wi de kɔl AIDS, we na sɔm virus we dɛn de kɔl di HIV virus, na in de kɔz am. Dis virus ya so, wetin i de du, di sojaman we Gɔd dɔn put insay yu bɔdi sistɛm, we na in fɔ difɛnd yu bɔdi sistɛm, dis HIV virus, i de go, i de kil da sojaman de, we na in de difɛnd yu yon bɔdi, ɛn i de mek yu bɔdi de de, i nɔ de gɛt no defense system. Wɛn di HIV i dɔn kil yu natural defense system, dɛn i dɔn mek yu bɔdi dɔn bikɔm vulnerable, exposed to ɔl kayn infɛkshɔn. Ɛni sik we kam pan yu naw, i de penetrate yu, natin nɔ de fɔ blɔk am, ɛn eventually i go kil yu. Tide, AIDS we bigin frɔm wan smɔl eria, i dɔn rich ɔl di kɔntinɛnt dɛm na di wɔl, ɛn ɔldo wi dɔn gɛt sɔm tablet dɛm fɔ ridyus di rate at which i go kil yu, natin nɔ de yet we i de privɛnt am ɔ we de kyɔ am. In the end, yu we gɛt am, yu go sɔfa smɔl smɔl sote yu go day. Millions of pipul dɛm all over the world tide, dɛn dɔn bi victims ɛn dɛn de sɔfa frɔm dis terrible sexually transmitted disease we di HIV virus de kɔz, we wi de kɔl AIDS. Ɛn dis ɔlso, i dɔn pruv se wetin di Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam i bin tɔk lɔng tɛm ago, i dɔn bi tru. Na di tradition of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam we i de na Sunan Ibn Majah, Kitabul Fitna, ɛn Uqubat, Volume 2, Darul Fikr Al Arabi, pej 1333, Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i tɔk se, ɛnitɛm we mɔtalman dɛm pan dis mami ɛn dadi biznɛs, dɛn bikɔm shameless lɛkɛ dɔg ɛn pig, ɛn dɛn de du am we dɛn nɔ de fred Gɔd, eventually Gɔd kin sɛn big big pɔnishmɛnt fɔ distrɔy dɛm. I se among dɛn societies dɛn ya so we dɛn dɔn bikɔm very notorious for illegal sex ɛn bad bad tin dɛn we de apin bitwin man ɛn uman, i se wan ɔf di tin dɛn na se pestilence, dat na epidemics, i go sprɛd amongst dɛm. I se apat frɔm dɛn epidemics dɛn ya so, ɔda bad bad disease go sprɛd amongst dɛm we ivin dɛn forefathers dɛnsɛf, di wan dɛn we kam na di wɔl bifo dɛm, dɛn nɔ bin dɔn si dɛn kayn sik dɛn ya so. Dis na wetin Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam i tɔk more than 1400 years ago. So tide we wi si bad bad sik we dɔn kɔmɔt frɔm dis uncontrolled mami ɛn dadi biznɛs we wi de kɔl AIDS, aw i de kil mɔtalman dɛm, i dɔn pruv ɔlso se di wɔd we Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin tɔk lɔng tɛm ago, i dɔn bi tru. Wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we wi fɔ du dis tɛm we wi de tek fɔ go sidɔm na rɔn ba fɔ drink ɛn dans wit uman dɛn, we na in de mek Setan de push wi pan dɛn bad bad tin dɛn ya? Lɛ wi invɛst am in spɔt, mek wi invɛst am in agriculture, mek wi invɛst am in sɔm very educative programs dɛm ɛn sɔm very educative competitions dɛm we go ridyus dis temptation ya so we Setan dɔn put pan mami ɛn dadi biznɛs. Dɛn tin dɛn we de inkris dɛn tendency dɛn ya so pan wi fɔ de wach dɛn rude fim dɛm, fɔ de tɔk dɛn bad bad tɔk dɛm, fɔ de sidɔm kip kɔmpin de luk dɛn violent fim dɛm na tɛlivishɔn, wi fɔ avɔyd dɛn tin dɛn ya so. Di las ivul praktis we wi bin se wi go tɔk abawt, ɔldo dɛn bɔku, na deceit and untruthfulness, dat na fɔ de disiv pipul dɛm ɛn fɔ de lay we yu nɔ de tɔk tru. Mek wi si wetin di Holy Quran ɔlso tɔk abawt dis. Falsehood, we na lay lay biznɛs, wi no se na di stat ɔf ɔl di bad tin dɛm ɛn di sin we mɔtalman kin bigin fɔ du. Tide, lay lay biznɛs, i dɔn inved ɔl ova di wɔl. Ɛksɛpshɔn nɔ de atɔl. Usay blakman de, usay waytman de, lay lay biznɛs dɔn bɔku ɔlsay. Lɛkɛ aw wi tɔk, ɔf ɔl di moral bad tin dɛn we pɔsin de du, di wɔst wan na lay, ɛn dis lay ya so, i gɛt bɔku ɔda tin dɛn we dɛn kɔnɛkt to am. Tide, most pipul dɛm, dɛn gɛt sɔntin we dɛn de kɔl white lie, we dɛn fil se na tin we socially i acceptable. Wɛl, wetin klia na se lay na lay, no mata di kɔla we yu pent am, na white lie, na blak lay, na rɛd lay, na grin lay, lay na lay, ɛn lay na tin we nɔ gud. tide, bɔku mɔral prɔblɛm dɛn, soshal prɔblɛm, ikɔnɔmik prɔblɛm dɛn we de na di wɔl, dɛn ɔl dɛn de apin bikɔs ɔf di lak ɔf trut, bikɔs ɔf lay lay, ɛn ɔlso bikɔs ɔf di lak ɔf ɔnɛsti ɛn intɛgriti, we dis dɛn na ɔl ɔfshut ɔf lay lay. If tru nɔ de, dɛn prɔpa jɔstis nɔ go ɛva de. Ɛn if jɔstis nɔ de, dɛn na bitanɛs ɛn kraym na in de sprɛd ɔl ova di wɔl. In di ɛnd, man in bad abit ɛn bad biheviɔ to in kɔmpin mɔtalman, i go kɔntinyu fɔ inkris, ɛn na wetin wi de kɔl animɔsiti, dat na ɛkstrim wikɛdnɛs amɔngst pipul dɛn, na in go de na sosayti. We wi lɛf dis dunya biznɛs fɔ ful wi ɛn wi mek lay i go insay wi at, dɛn ɔtomatikali wi dɔn distrɔy wi layf bikɔs wi de distrɔy pis ɛn jɔstis na sosayti. Lay lay, di onli tin we i de promot amɔngst wisɛf na wetin wi de kɔl bitreyal, trɛchɛri, ɛn lak ɔf trɔst. Fɔ tɔk tru, akɔdin to di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na a kwaliti we ɛvri individyual fɔ tray fɔ kɔltivet in insɛf, ɛn yu gɛt fɔ tray fɔ put am insay yu pikin, ɛn i se yu fɔ tɔk tru in sɔch a we dat i go tan lɛkɛ se tru sɛf sɛf i dɔn bi pat ɔf yu bɔdi, lɛk aw yu gɛt ed, lɛk aw yu gɛt yay, lɛk aw yu gɛt nos, tru sɛf sɛf fɔ bikɔm a pat ɔf yu yon bɔdi. Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i se fɔ ɛnibɔdi we riali rɛdi fɔ fala tru, yu fɔ fala tru ɛn yu nɔ fɔ luk ɛni intrɛst ɔf yu yon wɛn yu de jɔj wetin na tru. Yu nɔ fɔ kɔnsida ɛni pasɔnal dizaya, tru na tru, yu fɔ ɔlwez ɔpol di trut. Se una want mek a tɛl una udat na di trutful pipul dɛn? Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i se na di wan dɛn we dɛn de tɔk tru, ilɛk sɛf dɛn layf, dɛn ɔnɔ ɔ dɛn prɔpati i de at risk, i se na dɛn nɔmɔ na in dɛn de kɔl trutful pipul in frɔnt ɔf Gɔd. Wan tɛm, wan man i kam to di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛn i ɛksplen to am, i se, "O Mɛsenja ɔf Allah, a gɛt bɔku bad abit dɛn," i se, "ɛn wan ɔf dɛn na lay." Dɛn i aks di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i se, "Aw yu go ebul fɔ advays mi mek a fri misɛf frɔm sin?" Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i gi am a vɛri simpul ansa. I se, "Ɔlwez tɔk tru, bikɔs tru na in go pul yu kɔmɔt pan ɔl yu bad abit dɛn." Di man nɔ bin ebul ɔndastand, bɔt as i bigin in ɛvride layf, i rialayz se ɛnitin we i du ɛn ɛnitin we sɔmbɔdi aks am, i nid fɔ tɔk di tru, i nɔ gɛt fɔ lay. Dɛn na da tɛm de i ɔndastand se fɔ tru tru, naw we i nɔ go ebul fɔ lay igen, lɛk aw Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam i dɔn advays am, i min se i dɔn put insɛf dɔŋ bifo Gɔd ɛn i dɔn tek di tru, dɛn tru dɔn bi di mɛdisin we i dɔn kyɔ dis man frɔm ɔl in bad diziz. So wi kin si frɔm dis wɔndaful advays we di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam i gi to sɔmbɔdi we na bin vɛri tɛribul sina, se tru na mɛdisin fɔ pul wi kɔmɔt pan bad. Di tichins ɔf di Oli Quran as far as trutfulnɛs ɛn raychɔsnɛs kɔnsan, i vɛri kɔmplit ɛn i de ɔf di ayɛst ɔda. Ɛn if yu luk na chapta 33, vas 36, di Oli Quran i tɔk se, والصادقين والصادقات. Trutful man dɛn ɛn trutful uman dɛn. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah i dɔn pripia fɔ ɔl ɔf dɛn fɔgivnɛs ɛn a vɛri gret riwɔd. Pan dis vas, di vɛri nechɔ ɛn filɔsɔfi ɔf tru, Ɔlmayti Allah dɔn diskrayb am ɛn i de kɔva fuli ɛvri aspɛkt ɔf trutfulnɛs. Di Oli Quran se trut, yu fɔ tɔk am fɔ di sek ɔf Ɔlmayti Allah we na yu Gɔd. Ɛn yu fɔ no se yu nɔ ebul ayd ɛnitin frɔm Gɔd. Ɛn fɔ tru tru, if yu biliv se Gɔd i ɔmnishɛnt we na in gɛt ɔl di pawa, dɛn yu nɔ go ayd biɛn lay we yu no se Gɔd de bifo yu. Bikɔs if yu ayd biɛn lay ɛn fɔlsud, yu nɔ go ebul fɔ sev yusɛf in frɔnt ɔf Gɔd we ɛvritin i opin to am. So wi fɔ ɔlwez chɛk wetin wi de du ɛvride na wi layf, ɛn wi fɔ tray fɔ tek di advays we Ɔlmayti Allah dɔn gi wi tru di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam fɔ rɛgyulet wi layf ɛn mek shɔ se wi impruv wi layf towɔds Gɔd in we ɛvride. Wan vas ɔf di Oli Quran i sɔmarayz ɔl di rikwayamɛnt we mɔtalman sɔpoz fɔ fulfil fɔ ebul fɔ menten ɛn prizav a vɛri ay mɔral standad, we in fakt i go shild am frɔm ɛvri ivul influɛnsis. Dis wi si na chapta 16, vas 91, we Ɔlmayti Allah tɔk se, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Fɔ tru, Ɔlmayti Allah i rikwaya se una fɔ abayd bay jɔstis, ɛn una fɔ trit unasɛf wit gres, ɛn una fɔ gi pipul dɛn lɛkɛ se na una fambul dɛn una de gi, ɛn una fɔ fɔbid indisɛnsi ɛn ɛni ivul we na opin ivul ɛn transgrɛshɔn. Ɛn i de advays una so dat una go privɛnt unasɛf. Chapta 16, vas 91. Di wɔds ɔf dis vas ya so i kwayt plen ɛn i simpul, ɛn wi kin ɔndastand am izi wan. Pipul dɛn ɔf difrɛn intɛlɛkchual klas dɛn go ebul fɔ ɔndastand wetin Ɔlmayti Allah de advays wi. Fɔ sɔmarayz am, dis vas i se ɛnitin we wi de du, wi fɔ du am wit jɔstis, ɛn we wi de du gud to ɔda pipul dɛn, wi fɔ du gud to dɛn lɛkɛ se na wi fambul dɛn, lɛkɛ se dɛn na pat ɛn pasɛl ɔf wi yon bɔdi, ɛn wi fɔ tray fɔ avɔyd tin dɛn we dɛn nɔ gud ɛn bad tin dɛn we wi de du opinli, ɛn wi fɔ tray nɔ fɔ rɔng ɛnibɔdi ɔ fɔ transgrɛs ɛnibɔdi in rayt. Ɛn wi si se dis vas ya so ɔf di Oli Quran i kɔmbayn ɔl di ɛsɛnshal kwaliti dɛn ɔf a vɛri pafɛkt tichin. Dis na di kɔmplit kɔs ɔf di mɔral ɛn spirichual evolushɔn, ɛn dis i go mek di mɔtalman i go gro spirichuali, ɛn yu go fri yusɛf frɔm ɔl kayn bad we yu tek dɛn wɔndaful advays dɛn ya so we Ɔlmayti Allah de gi. Alhamdulillah, wi we na mɛmba dɛn ɔf Jamaat Ahmadiyya, we wi de ɔnda di suprim gaydans ɔf Ɔlmayti Allah tru di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tru di Imam Mahdi alayhi salatu wasalam, ɛn tru di instityushɔn ɔf Khalifa, we wi gɛt wi spirichual riprizɛntativ we na di Khalifa dɛn, we na dɛn de gayd wi tide. Wi fɔ ɔlwez lisin to di Khalifa in advays so dat wi go ebul fɔ gɛt spirichual strɛnt, wi go ebul fɔ gɛt gud mɔraliti, ɛn wi go ebul fɔ sefgad wisɛf frɔm ɔl di bad tin dɛn we Ɔlmayti Allah se wi nɔ fɔ du. Lɛ wi nɔ fɔgɛt se Khilafat na a vɛri blɛsɛd instityushɔn we wi gɛt Khalifa, ɛn na gift we Ɔlmayti Allah dɔn gi wi, we wi fɔ ol wit wi tu an. Bikɔs dis na in de ɛp wi fɔ menten wi Islamik valyus dɛn. If wi ignɔ di advays we di Khalifa de gi wi, dɛn na wan tin na in de wet fɔ wi, mɔral diklayn, wi ɔl go bikɔm slev ɔf di dɛvul. Fɔ tru tru, una de yɛri bɔt jihad ɛvri de. Di rial intapriteshɔn ɔf di mɔdin de jihad na fɔ tray fɔ kil di dɛvul we de insay yusɛf, we min se as a Muslim, yu fɔ ɔlwez du gud ɛn yu fɔ ɔlwez lɛf bad. Na di bɛst jihad dan de, nɔto fɔ tek bɔmb ɛn gɔn, yu go kil inosɛnt pipul dɛn. Yu se na di Oli Quran, na di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam se yu fɔ go du dɛn jihad dɛn de. Dat na lay. Di bɛst jihad na fɔ kil di dɛvul we de insay yu, transfɔm yusɛf intu a man ɔf pis, so dat yu go kɔntinyu fɔ de distribyut pis ɔl ova di wɔl. Ɛni say we yu de, yu bikɔm a simbɔl ɔf Islam and the true teachings and practices of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mek wi nɔ fɔgɛt se Ɔlmayti Allah i dɔn advays wi na di Oli Quran. I se wi fɔ mek kɔmpitishɔn amɔng wisɛf fɔ du gud, bikɔs dis na in go bring wi kam klos to wi Gɔd ɛn na in go push wi kɔmɔt frɔm bad tin dɛn. Wi nɔ go ebul fɔ rich Allah ɛn wi nɔ go ebul fɔ kɔnve di byutiful tichins ɔf wi rilijɔn to ɔda pipul dɛn, ɛksɛpt wisɛf wi praktis am fɔs ɛn ɔlman si di ɛgzampul na wi yon layf. Tide, lɛk aw wi tɔk in di biginin, dis dunya biznɛs ɛn dis sɛlfish biznɛs, i dɔn blayn wi yay. Mɔtalman fil se Gɔd put am na dis wɔl fɔ mek insɛf jɛntri ɛn mek i fɔgɛt bɔt in Gɔd ɛn fɔgɛt bɔt in kɔmpin mɔtalman. Bɔt instɛd, Gɔd put wi insay dis wɔl ya so, so dat wi go yuz di wɔl fɔ ebul fɔ ɛstablish a vɛri strɔng rileshɔnship wit wi Gɔd, kam klos to wi Gɔd, ɛn wɛn wi aten dat, na di onli tin dan de we go gi wi apinɛs ɛn kɔntɛntmɛnt. We wi luk na chapta 13 ɔf di Oli Quran, vas 29, Ɔlmayti Allah i tɔk se, الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Di wan dɛn we dɛn biliv ɛn we dɛn at i de swit dɛn we dɛn de mɛmba bɔt dɛn Gɔd. Fɔ tru tru, na we at de mɛmba bɔt Gɔd, na dan de nɔmɔ na in go bring kol at kam to mɔtalman. Dis byutiful vas ɔf di Oli Quran we kɔmɔt na chapta 13, vas 29, i gɛt insay am a vɛri byutiful trut we Ɔlmayti Allah de tray fɔ tɛl wi se, di mɔ di pipul dɛn we dɛn gɛt want want na di wɔl, dɛn de rɔn afta di dunya fɔ gen di byutiful tin dɛn, di prɔfitebul tin dɛn ɔf di dunya, di mɔ dɛn at de strɔng towɔds di Gɔd, di mɔ di pashɔn ɔf faya fɔ matirial tins i de bɔn in dɛn, di mɔ big yay de gro pan dɛn. Bɔt fɔ di wan dɛn we dɛn de sik Ɔlmayti Allah we na dɛn Gɔd, di mɔ dɛn tɔn to am, di mɔ Gɔd de gi dɛn pis ɔf maynd ɛn dɛn de satisfay. Dis i kliali sho se fɔ luk fɔ yu Gɔd na di tin dan de we i de insay mɔtalman in at we mɔtalman i fɔ fala. Ɛn dat min se Dat na di rial tin we Gɔd mek yu fɔ. I put yu na dis wɔl so yu go ebul fɔ luk fɔ am ɛn diskɔva am. Dɛn yu go gɛt kol at, ɛn we yu dɔn gɛt da kol at de, yu go ɛnjɔy yu layf bikɔs yu ɛn yu Gɔd, una dɔn bi wan. We yu de rɔn afta di dunya, yu nɔ go ɛva gɛt satisfakshɔn, bikɔs lɛk aw a se in di biginin, we yu gɛt wan, yu want tu. We yu gɛt tu, yu want tri. Sote yu rich na yu grev, yu fɔgɛt yu Gɔd, yu abandɔn yu kɔmpin mɔtalman dɛn, yu de akyumulet sin ɛvride bikɔs ɔf sɛlfishnɛs ɛn want want. Fɔ ɛnd dis prɛzɛnteshɔn, lɛk aw a bin tɔk in di biginin, na a vɛri smɔl nɔmba ɔf denjas ɛn ɔbstakuls dɛn we de kɔnfrɔnt mɔtalman na di wɔl tide, na in a dɔn prizɛnt. Dɛn denjas dɛn ya so, ɛspɛshali dɛn gɛt fɔ afɛkt wi yuniti ɛn stabiliti ɔf wi famili layf. Di onli sɔlushɔn na if mɔtalman fetfuli ɛn sinsiali adɔpt di injɔnkshɔns dɛn, di lɔ dɛn we Gɔd dɔn gi wi na di Oli Kuran tru di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɛn ɔlso kɔpi di praktis dɛn, byutiful praktis dɛn ɔf di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay mɔral praktis dɛn ɔf di Oli Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na in wi go ebul fɔ fri wisɛf frɔm ɔl dɛn bad dɛn ya so. Di Muslim dɛn, dɛn fɔ prizav ɛn sefgad dɛn mɔral Islamic values dɛn. Di fetful praktis ɔf di Islamic values, i go sev dɛn ɛn i go sev di jɛnareshɔn we de kam fɔ kam tek ova frɔm dɛn. Muslims ɛn ɛspɛshali Ahmadi Muslims dɛn, yu fɔ ebul fɔ izili rɛkɔgnayz dɛn na di wɔl tide as di tɔch biaras dɛn, di wan dɛn we dɛn ol di flag fɔ dɛmɔnstret gud mɔral values we de kɔntribyut to a very moral and just society we, in fact, i go jɔs stand lɛk a ɛvin we de ɔn at. Ɛn dis fɔ bi di ligasi, dis fɔ bi di patan we wi fɔ lɛf naw fɔ wi pikin dɛn ɛn fɔ wi granpikin dɛn we de kam in di fyuchɔ ɛn fɔ yumaniti. May Almighty Allah ɛp wi fɔ rɛkɔgnayz dɛn wɔndaful tichin dɛn ya so, we na di mɛdisin, we na di privɛnshɔn, we na di shil we wi ebul fɔ tek fɔ fɛt di mɔdan de jihad, ɛn we wi tɔk se dis jihad ya so na fɔ kik Setan kɔmɔt insay yu at. We yu dɔn kik Setan kɔmɔt insay yu at, dɛn yu dɔn bikɔm a truthful Muslim, lɛk di Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɛn a pisful Muslim. Ɛn ɛni say we yu de, na pis nɔmɔ yu go de distribyut. Lɛ Gɔd ɛp wi fɔ ebul fɔ sho di wɔl dis wɔndaful imej ɔf Islam we wi dɔn lan frɔm wi nobul masta, Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Once again, brothers and sisters, a op se una fɛn dis prɛzɛnteshɔn very educative and interesting. Mi na una yujual prɛzɛnta, Mr. Yusuf Kome of the Ahmadiyya Muslim Community in Sierra Leone and Guinea, ɛn dis transmishɔn, i kam to una frɔm una wɔndaful Islamic steshɔn, FM 91.7, di Ahmadiyya Radio, we wi de transmit frɔm wi mishɔn ɛdkwata na 15 Bath Street, Freetown, Sierra Leone. Assalamu alaikum wa rahmatullah.